Nanhte hkawm sa wa mu. Kru Hpawn Wa ai laika daw kaba 40, daw kaji 2 hpe hti na re. Shata langai ngu na hta, nnan shani e, dai shawa sum a sumpan nta nang sharawt na rai ngai. 17 hta, shata langai a nnan shani e, shing rai, ni ning shaning, shata langai a nnan shani e, Mawshe gaw dai sumpan nta sharawt wu ai. Sanit nnan nga jang anhte hpe pyaw ai. Yawng yawng a amying masin hta e sanit nnan rai jang, madu ya, yawng hkra n yu ya ai wa mung renew galaw la na renew ya. Ndai ahkying aten hta yawng wa grai pyaw ai. New Year, shaning nnan hta, shaning nnan nga jang, yawng hkra tsawm jahta, dai shani ni gaw, tsa ya wa mung dai shani gaw tsa hpyat kau, kani ya wa mung dai shani gaw kani hpyat kau, n hkru n kaja galaw ai shawa mung dai shani hta hpyat kau, anhte nang kau hpai nga ai. Dai New Year shani rai jang, dasan daseng la rai na rai na. Yawng myit hta New Year nga jang grai pyaw. Oh, New Year mung gaw grai hkra nga hkra. Ha, anhte New Year e sa na, shaning nnan e sa na. Grai pyaw ai Happy New Year. Kabu gara ai New Year e. Anhte buga de la ma rai yang, ndai ahkying aten gaw grai pyaw sai. Mam na de mung lawt na, n shung sai wa ni mung hkrat taw na, papa ni a bai htu sha, shaning nnan mahkap, shaning nnan lu sai law, shana yup tung hka rawt shin, kasan san, shanglai lai shin yu ai, shaning nnan na shang na pa shana yup tung hka rawt shin ai, shang, grai pyaw, grai pyaw. Shaning nnan bai du sai, grai pyaw na ai. Hkawn ning da grai, hkawn ning. Shaning nnan bai du sai, grai pyaw na ai. Shaning nnan na kaban na poi daw sa sha ma, grai pyaw. Shaning nnan na laban ngut ai hpang kaw na gaw, mi na la da ai, shi a kyang de hpe raw di la na chying chyahtum la. Grai pyaw ai. Shaning nnan nga mat wa sai nga kaw na ga, anhte myit yu ga. Shaning kalang ni nnan shagu, anhte a hkumhkrang gaw, laning ni dingsa mat wa hpe anhte galoi mung rai ga. Nang bai nnan mat wa sai zawn hkum shadu, shaning kalang ni kadai shagu, nang baw hkraw wa na re, na tsawm la ai shabi ni kanyung wa na re, gade nna yang lup sumpu de du wa na re, ngu hpe anhte galoi mung rai ga. Shaning nnan du jang, dai rai yang, na shaning nnan gaw hpa ta? Nang myit da shaning nnan gaw, i gaw rai nga ai. Dai rai nna shaning shaw lai, lai, lai rai na, ga ntsa lai mat wa gaw shaning nnan re hku. Dai na hte myit hku da. Shaning nnan hpe anhte a myit kraw kata hta e hkrai sumru yu ai. Shaning nnan gaw dai hku she rai gaw, grai grai myit mada na re, myit mada shara mung manu mana taw na re. Ndai ni ndai gaw, mungga masum dat la, poi daw sha la rai sai, kata mai gaw, shaman chyeju grai lu na sai, nga na ndai nawku jaw ai lu na sai, na na wa rai lu. Na hkumhkrang, na myit masin, n nang n byin taw. Aten ladaw ni nang galai shai wa timung, na myit masin ni gaw dingsa sha rai taw na. Dai ni, shaning nnan du shagu, myit simsa ai lam, n lu la ai. Dai ni mungkan ga hpe ada yu shaloi gaw, shaning gade lang galai mat wa na, Karai Kasang gade lang anhte hpe jasan jaseng mayu timung, jasan jaseng ya na wa n ap ai majaw, Karai Kasang nang hpe n lu jasan jaseng gaw, nang dai hpe shaning nnan zawn shadu gaw. Dai ni mungga na tsun ai, ya, Hkawhkam wa laika daw wa, 40 daw kaji 2 hte 13 hta tsun ai. Mawshe hpe tsun ai ga ai. Shaning nnan da da, shaning shawng a, shawng a shani da, shawng a shata da, shawng a shani da, yu ya da, nang galaw na gaw Karai Kasang a sum. Karai Kasang a sum ngu Mawshe hpe tsun ai, tabernacle, Karai Kasang a sum. Ndai Karai Kasang a sum, gawde, Karai Kasang shanu na sum, gawde shani gaw, shaning nnan re. Chyum laika gaw dai hku tsun. Ndai shaning nnan hte seng ai, dai hte meaning, chyum ndai chyum laika yawng hta, dai langai hta, shaning nnan ngu ai machyum ajet ai rai sa. Ya mi anhte Myen mat wa mi lam e yawng hkra hpe sumru yu shaloi gaw, Mawshe dan hta e, ndai sumpan sum kata kaw e Karai Kasang tsa chyalu, shing na Israela masha ni hkang lu. Ndai kaw na, wa Dawi hkawhkam, Shawlumon hkawhkam a ten du jang, nawku htingnu bai gap shangun na, dai nawku htingnu kata kaw Karai Kasang shangun, shi a masha ni hpe mada mu. Mi na Mawshe a sumpan hten ai sai. Ya Shawlumon hkawhkam gap da ai, nawku htingnu hpa rai sa, hten ai sai. Hpa me, Zerubabela ni bai wa, Nehemi ni, Ezra ni bai, Babilon mungdan de na bai wa, na bai gaw ga bai, nawku htingnu mung, AD 80 na mung, bai hten. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw jau jau na tsun ai. Ngai gaw masha lata hte galaw ai nawku htingnu kaw ngai n nga na, masha lata hte n galaw ai nawku htingnu kaw ngai nga na, dai gaw nanhte re, ngu na hpe, Shingran laika daw ba, 21 daw kaji 3 hta tsun ai. Shingran laika daw ba, 21 daw kaji 3 hta tsun ai. Bai dai tingnyang kata na nsen kaba gaw yu mu, Karai Kasang a sum gaw shinggyim masha ni hte rau rai nga ai rai nna, shi shanhte hte rau hpawng de nga na hte, shanhte gaw shi a amyu tai na mara ai. Karai Kasang gaw shi hkum nan shanhte hte rau nga nga nna, shanhte a Karai Kasang tai na mara ai. Karai Kasang masha lata hte galaw ai nawku htingnu hta shi n kam nga sai. Nang shi nga na gaw, ndai hta Yesu Hkristu hpe hkrung rawt mat wa ai hpang na, Karai Kasang nga na sum gaw nang ngai re. Ya Mawshe hpe tsun da hku rai yang, shaning nnan hta anhte gaw gap ra ai gaw, Karai Kasang a sum, na hkum kata gaw, nawku Karai Kasang shanu na nawku htingnu hpa rai na, gawde na gaw, shaning nnan hta htingnu sai. Dai ni nang gawde na rai. Shaning nnan hta nang Karai Kasang shanu na nawku htingnu, nang gawde sai. Shaning nnan hta Karai Kasang a nawku htingnu ngu ai hpe ngai n gawde lu yang, galoi mung na a prat gaw dingsa nga na re, dingsa nga na re, galoi nnan n byin na re. Dai majaw, 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 16 hta, nanhte gaw da, Karai Kasang shanu ai, Chyoi Pra ai Wenyi shanu ai, nawku htingnu rai nga ai hpe nanhte n chye n ni? 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 16. Anhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai na, nanhte joi pra wenyi a htingnu rai hpe, nanhte n chye ni? Kasa Pawlu Korinhtu masha ni hpe tsun ai. Dai ni anhte a sakrum lam ni bai myit yu ga, hpa baw myu ya na? Myu ya de pyaw ga ai, ai, myu ya du sai, dai pyaw la ga ai. Ai, n kaw ni hpan, hpe na, pyaw ai hte anhte hpa baw, dai wa sa ai, nang hte, nang hte, ai, sakrum jai, shaga jai, lu jai, sha jai, rai na, myu ya, shangun gaw. Kaja wa Karai Kasang ra sharawng ai gaw, na kata na New Year hpe tsun ai, inner New Year. Na kraw kata kaw Karai Kasang, Yesu Hkristu nan shanu nga ai hku, Yesu Hkristu hpe nang lu la wa ai hku, dai sharin na, shan nan shaloi. Dai majaw, 1 Korinhtu, 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17 hta, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြ၏။ Dai gaw Yesu Hkristu rawng ya ai, ngai masha nnan ning nga. Na nang masha nnan gara hku mung n lu ai she. Na nang san seng hta nang n lu lu. Ngai ma n lu. Dai ni anhte gaw Hkristan law malawng gaw New Year n byin ai, New Year hkum n tai ai Hkristan Satan taw nga ai ni le. Anhte a New Year gaw atsawk sha. Anhte New Year gaw yu dat yang atsawk sha, kata gaw akri. Dai ni anhte bai myit yu ga. Dai ni anhte hpung tsun bai jang, nang kaja wa, Karai Kasang a nawku htingnu rai sai. Nang kaja wa, chyoi pra ai wenyi shanu ai nawku htingnu nang rai sai. Shaloi she New Year a jet anhte hpa rai. New Year a jet chyawm gaw rai na. Shi hpe compose galaw da ai chyum laika ni gaw, kahte gaw New Year gaw dai rai sai. Hka dai lu la yang, shaning hta ngai Yesu hpe, Karai Kasang hpe, ndai gaw ngai nawku htingnu hku na lu jashawn da jang, ndai mungkan na sanli wunli, shaman chyeju sha ga, htaw, sumsing lamu na, htani htana hpe sen ai sanli wunli, nang ngai hpa rai la. Dai hpe New Year jing, dai ni anhte New Year hpe masha galaw ai New Year myit daw, masha ni jawm shu na tsawm hkra galaw ga nga New Year rai daw, sawk, New Year sawk rai daw, tsawm jawm, tsawm jawm. Rai timung, ရွှေရည်စိမ်သော ရွှေနှစ် yu yang, anhte tsawn ai. Chyam adu ni, ပတ္တမြား adu ni, seng adu ni, hpa na, rai timung, a jet n rai taw nga ai. Dai ni anhte a shaning nnan, shaning nnan jet ai shaning nnan hpa rai ta? Rai nga ai. Shaloi mung chyum rai jang, nawku hpung masha ni hpa chyum hkra ma, shaning nnan mung na Karai Kasang a nawku htingnu nang tai jang, shaning tup mung nang hpe woi na Karai Kasang hpe, nang Karai Kasang hpe lu jang, mungkan ga hpe hpan ai Karai Kasang hpe nang sutgan hpa wa ra? Karai Kasang a sutgan gaw yawn hpa hte n kaya ai, ngwipyaw ai, kabu gara, simsa ai sutgan. Ya gaw gumhpraw grai lu na hkrap ra taw nga ai. Gumhpraw manu mana hte lu na, kashu kasha ni hten na hkrap taw nga ra kanu kawa ni nang, gara hku na shaning nnan byin taw nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw mungga nan ya yu ga, kanang shaning nnan. Yu yang jawm shatsawm la na galaw ai shaning nnan hta rai. Dai ni anhte jawm yu ga, nang ngai kaja wa sha shaning nnan rai sai. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe hpan ai, sumsing lamu hpe hpan ai, shi a matsing nga ai, shaning hte shaning mung shi a matsing nga ai. Mungkan ga ai gaw lani mi na nhtoi hta lai nna wa na, shi matsing nga ai, na gaw law, mahkra hkru hkrawk hten ni rai nga ai, gaw tsun ai. Ya ndai, ndai hkumhkrang hpaji rawng ai ni tsun ai. Mungkan ga gaw, shi a wenyi ngu jang, shi wenyi hta shi 42 ပိုင်း တစ်ပိုင်း degree ခရီ နှစ်ခု ခရစ်တော် kalang ba jan na yi hkum hkun lu. Ndai hku kri taw nga na, jan hpe mung, laning ni kalang ni hpa rai ta, bat jang laning ni bat. Dai ni na mungkan ga ndai asak ndai gaw da, wan hkying mi daram du wa sai. Rai, ndai, ga shaka ting hkra n gawn hkam ai ga daw ba, langai lahkawng a stage gaw, ndai ga asak ndai gaw, wan sanit tsa na sai. ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 1 အငယ် 1 a stage ntsa gaw, ndai hte pyi shaloi, ndai hkumhkrang hpaji rawng ai ni, ndai nagangwi ta ni hpe mada na ai shen yu shaloi e, wan sanit tsa dang na sai. Rai ndai dai ni na wan sanit tsa na ndai ya kawng dat ai jang, tsawmra ni na. Eden tawn ni hkri taw nga gai na taw sai, Karai Kasang hpan da gai na taw sai. Eden gai na taw sai, ndai hte, ndai wa na, Karai Kasang hpan da ndai ni hte, Karai Kasang gaw grai hkam na hpan da ndai hte, anhte mungkan masha hpe makam kap na hte, hpun ni kran dat, dan lung ni htu shaw dat, ndai mungkan ga ndai hkri lu na matu gaw, ahpun hpa nga ra dat, dai kata hpa na ye nan ma rawng ra dat, ja lung seng lung shi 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 hkrak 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 di ga rai. Shaloi jang, ga ni, le hpun hte ni. Ya wa anhte yawng hkra sha lu sha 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 lu sha sha, o, kata gaw hpa gunraw ma jang hte, ndai mungkan ga ntsa kata kaw rawng ai, wan ntsin, ndai hku hkri taw nga majaw dai ni hkri re na. Ndai gaw da, kaja ma yang gaw, shi a shi gaw grai hkrak taw nga hte, shaning na wa jang, ndai hpyi ndai hpa na tsang wa ai. Galoi ten paw ayai na gaw n chye saw ai. Rai timung, ndai Chyum laika hta gaw kaja wa tsun na, ndai mungkan gaw da, kahpaw hkru ayai kahpaw ga, Petru laika hta tsun na, ndai mungkan gaw dai zawn hkru. Shaloi jang ndai mungkan ga ntsa e nga wa anhte ni lani mi na nhtoi hta gaw, ndai mungkan htum mat wa na gaw anhte nlam timung shawng si mat wa ni, si mat wa rai na mungkan ni gaw lani mi Karai Kasang shi a shadawn chyit na hte she htum mat wa. Karai Kasang gaw sumsing nnan hte ginding nnan hti da sai na, ndai shingran ai ga, kau gyin tin ai mi hti du. Anhte ni Karai Kasang a nnan, nnan, nnan shi hpan yang sai. Dai nnan, nnan hpan da ai shara gaw, sumsing nnan, ginding nnan, masha nnan, New York nnan kaw nang wa lu shang na matu wa, ya kaw na nang masha nnan byin ra ai. Dai masha nnan wa gaw da, Karai Kasang a sum nang rai ra ai. Shaloi ndai kaw mung, hkra kaw mung, rai wa lu. Dai ni anhte a myit masin ni hpe anhte bai nhtang myit yu ga, nang gade ya lu nga na, nang gade ning lu nga na, kadai n chye. Anhte gade na hkra lu nga, lu nga na gaw, ahkyak e, ngai Karai Kasang shanu ai hkumhkra, nawku htingnu byin ai, n byin ai, dai chye hpe na, ahkyak di hte, ngu hpe ni chyum ai ga hta. Anhte tsawra hkungga ai, ngu nga ni hpe tsun mayu ai. Dai ning na anhte a shaning nnan gaw, kaja nga na nang a hkum hta e Karai Kasang gaw gap da ai, nawku sum nnan rai sa ni, ngu hpe anhte myit yu na, asak hkrung na, a lam ni hpe bai mi. Shaning nnan hta anhte tau hkrau nna chye na tawn da ra na lam hpe ngai tsun ai. Nambat langai hta, shaning nnan hta shim lum ai shara, Karai Kasang jaw ai shim lum ai shara nambat langai. Shaning nnan mung gaw Karai Kasang jaw ai shim lum ai shara tsun ai. Karai Kasang gaw ndai shaning hta na matu grai hkra hkra shi galaw da ya. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe shang na ahkaw ahkang jaw da re majaw, dai shim lum ai shara kaw nang nga yang mung mai ai, n nga yang mung mai ai, dawdan na re ai. Nang hpe Karai Kasang gaw nang kaw shim lum ai shara galaw na, shiksa ni shim lum ai shara galaw na. Ru tsang yang hta na shim lum ai shara gaw, dai ni New Year ngu ai shaning nnan rai sai. N-gawn Hpang laika daw kaba 7 daw kaji 1 hta, Noa mungkan ga jahten timung, Noa hkan nu wa ni n hten ai, sanghpaw ni kata gaw Karai Kasang a lajang da ya, sanghpaw li nnan hta lu. Noa a myit masin gaw Karai Kasang hpe madung tawn ai, shi a hkumhkrang nan Karai Kasang shangun ai hkumhkrang re ai majaw, shaning ni hta manu na n hkru ai, shaning ni hta manu na shaza kau na ten hta, Noa a matu dai shaning gaw shim lum ai shaning. Yawng hkra, mungkan masha yawng hkra hpe atsai di kau ai shaning hta, Noa a shaning, Noa wa hpa rai, chyeju hkam la ai shaning rai. Hpa majaw ta, Noa nan shi nan hpa rai ta, New Year ning taw, shi hta Karai Kasang hte rau hkra, မှန်း ကျွန် နောဧသည် ဘုရားသခင်နှင့် စစ်တော်နှင့် တွေ့သော် ဖြောင့်မတ်သောသူ။ Dai ni, nang hpe mung Karai Kasang, Noa a zawn manu na shim lum ai, tsawm htap ai, hkrak ai, sanghpaw ni, na asak hta ni, na shaman chyeju Karai Kasang galaw da ya na sai. Dai kaw shang wa lu na matu, dai ni anhte hpa rai, nang nan, dai shara kaw e shang lu na, Karai Kasang shanu ai, nawku htingnu. Wa, manu na hkrak taw, masha ni si dagraw wa hte mung dai wa hpa rai ta, n si ai. Shi hkrai ya mi ya. Shan nu wa ni re ai. Dai ni, anu wa ni mung lawm ai, ngu na anhte tsun yang, n lu ai. Kadai mung, dai ni Abraham ni, anu wa ni mung lawm ai. Rai, ya, Doctor Larry, anu wa ni mung rai ga. Noa, anu wa ni mung lawm ai ne, nga hte maren, dai ni anhte mung, anu wa ni mung rai ga. Hpa shaning nnan hta gade ram chye ai. Shanhte shaning gaw grai pyaw sai. Masha ni si hkrung si htan mahkra si dagraw nga ai kaw na, n si wa Karai Kasang a manu na hkrak ai, shim lum ai shara, safety place, hkrak ai. Dai ni nang lu nga na, nambat lahkawng hta, kaja ai kanawn mazum lam hpe galaw ga, shaning nnan hta, kaja ai kanawn mazum lam hpe galaw ga. English hku tsun kau ai yang gaw, godly fellowship, kaja ai kanawn mazum ai lam hpe galaw ga. Dai ni anhte hpung hta, fellowship with believer, anhte kamsham ai ni shada da, kanawn mazum ai lam gaw, gara hku na sa na, tsawra myit hte sa ai. Hpung Madu rai nga Yesu Hkristu nan tsawra myit re ai majaw, anhte hpung ni mung, hpung a, anhte hpung hkum rai nga hpung, nanhte anhte yawng mung, tsawra hkum ni anhte rai nga, dai ra hte maren, godly fellowship, kaja ai kanawn mazum ai lam rai nga ai. Dai hpe, moi, ndai Gu Hkawm Laika daw kaba 10 daw kaji 29, Hkawhkam Labau Laika 2 daw kaji 30, daw kaba 30 daw kaji 1 ni hpe mung yu shaloi, yu dat ai shaloi, shanhte a kanau n sum ai lam gaw, ndai nawku Htingnu kata kaw kanau tsun hkak ai lam, grai hkrak, grai makai hkak ai lam hpe mu lu. Israela ni a kanau n sum ai lam gaw, nawku sum hta kanau n sum ai lam gaw, nawku sum hta e Karai Kasang tsun dat ai ga hta shanhte a poi hta, mungga hta kanau n sum ai lam gaw, dai ni Yesu Hkristu mung, nanhte ngai kaw tsawra ai myit re hte maren nanhte shada da mung hpa rai nga, tsawra nga ai. Dai rai yang, dai ni shaning nnan hta anhte galaw na gaw, kaja ai kanawn mazum ai lam, dai ni hpung sha hpe tsun yu ai, anhte hpung dinghku hta, nang shoi, nang sha, wora wa, ndai wa, dai wa rai na she, wora wa rai na she, tsun na lam n nga ai. Yawng gaw n rai n chye. Yawng gaw hpa hpe madung dan na ta? Tsawra myit hpe madung dan na. Godly fellowship. Karai Kasang a fellowship gaw tsawra myit. Tsawra ai majaw anhte hpe hkye la. Tsawra ai majaw shi a madu jan shatai ai. Yesu Hkristu anhte madu wa rai nga ai. Lani mi shi gaw hkungran la, la nnan shi rai na, anhte hpung ni gaw lung nnan rai na, anhte yawng gaw lung nnan rai. Tsawra ai myit ngu yang, yat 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 lung wa gaw, n de rawng sha mu. Dai tsawra myit ni hpe gaw, mungkan ga na tsawra myit ni hpe gaw, kaja chye na, kaja chye na, pyi re n hkaran ai gaw, na ma sha mayu bang mat wa gaw, aka ka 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 ka, kaning n chye di. Rai timung, Yesu Hkristu tsun ai tsawra myit hpe gaw, anhte hpa rai n chye na jaw, n chye na. Hpung a tsawra myit n chye na. Dai ni, ndai shaning nnan hta, nang kaja wa, kaja ai, hkrak ai, kanawn mazum ai lam anhte lu nga ai. Nambat masum gaw, anhte hkum gu dek nan san seng ai lam, personal cleansing gaw, anhte hkum gu dek nan san seng ai lam. San seng ai lam. Yesu Hkristu gaw san seng ai hte maren, shi a hkum hpung hpe, shi gaw hpa anying anyang, shanut shanat re n nga hkra, shatsawm la na, Ehpesu laika hta, shi a hkum hpe shi shatsawm la na, jasan seng la na, anhte hkum hpe anhte n san seng ai. Yesu Hkristu e, nang ngai hpe jasan seng ai. Yesu Hkristu a mungga e, ngai hpe jasan seng ai. Shani shagu mungga hpe anhte hkoi hkran galaw na nga jang, shani shagu mungga langai langai hpe anhte hkam la yin la na nga jang, ndai mungga n tawng n htu gaw anhte n hkru n kaja na a sep kau na asan di na na. Mungga gaw n tawng n htu hte bung ai, Hebre laika hta. Dai rai yang mungga hpe shani shagu hti na matu, tinang a hkum hpe san seng lu na gaw shani shagu mungga hpe hkau re. Dai na makam sham jen makam sham. Dai ni anhte Hkristan wa nga mungga n hti, hkalup hkam la jang rai san de. Hkalup hkam la jang anhte sumsing mung nan du sai gaw, hpa n ra, Yesu Hkristu shangai ka na gaw, si du hkra, raw kau ya sai, hpa galaw hpyi n ra bai nga, nkau shawan wa dan bai nga. Hkye hkrang la lu hte mung, bai sa hpa n ra sai da. Wa lu na hkrai law, shana de grau law. Dai. Ya, Korea hpung nkau mi dan. Myit malai lu ai, myit malai du di shi a sa bai ma law. Nga gaw, hkam ra mau ai. Yesu Hkristu a tara hkaw ai nlang shawng hkaw pyi gaw, myit malai lu u da, mungdan lu wa ma ai da, နောင်တရကြလော့၊ အခုမှစ၍ နိုင်ငံတော် တည်လုနီးပြီ da, shawng sharin ai law, kaning me ndai hpung ni gaw, myit malai pyi n ra sai, nga gaw, grai taw ni. Dai ni anhte a makau grup yin gaw ndai zawn e hten taw nga gaw, nang mung ngai mung hten lawm na matu n mai ai. Karai Kasang n ra. Na ntsa de hku gaw Karai Kasang n yaw shada da, na nang galaw na rai na re. Anhte n pyu na ai. Esaia laga daw ba 1 daw de 18 re. Nambat mali hta gaw, pandung shadaw a matu, nambat mali hta pandung shadaw a matu, hkyen lajang. Ani ya ta, shi ya gaw pandung shadaw re, pandung shadaw a matu anhte a rai da, hkyen lajang. English hku tsun nga nga yang, set fire portion. Ndai na a asak hkrung lam a pandung shadaw hpe nang hkyen lajang. Dai ni na asak hkrung lam ndai hpe nang n hkyen lajang yang, aten ni wa hpa rai ta? Shaning ni hpa rai ta? Esaia dai hpe chye majaw, Esaia myihtoi gaw, Karai Kasang a mungga shi kaw du nna, dai hku hpe tsun shangun ai ga gaw, Esaia laga daw kaba 55 daw kaji 1. Di ga, Esaia laga daw kaba 55 daw kaji 1. Hpang gara hkrum ai ni yawng hte e, ntsin nga ai hte sa marit, gumhpraw n lu ai ni e, sa marit, mari nna lusha mu. Kaja wa sa marit, gumhpraw mung, manu jahku mung, n hkrat ai sha, tsabyi jahku hte nga chyu hpe mari lu mu. Karai Kasang a htani htana ngwipyaw ai lam hpe e, anhte mari lu ra. Nga chyu hte lagat jahku yu ai htani htana asak ngu nga ai, htaw sumsing lamu mungdan a sanli wunli hpe hkam la mayu yang, tinang a jahku manu hkrat mari ga. Dai gaw hpa baw ta nga yang, na a kamsham re. Makamsham gaw, nang Yesu Hkristu hpe na a myit masin mahkra hte, Karai Kasang kaw na sa ai makamsham hte, na a kamhpa manoi manat ai, tengman ai makamsham hte, ndai lam hpe nang hkye hkrang la lam hte, htani htana asak hpe nang mari lu ra ai. Dai ni na makamsham gaw hpa baw ta? Nang kam ai makamsham gaw kaning rai re ta? Ngu ai lam n chye yang gaw, anhte a pandung shadaw, asak hkrung pandung shadaw gaw, hpa re n chye, myi di let hkawm taw nga ai Hkristan, myi di Hkristan ni. Jahtum na hta, anhte a myit masin ni hpe, anhte a myit masin ni hpe bansa shangun chye. Anhte a myit masin ni hpe bansa shangun chye. Mahte laika daw kaba 28 daw, daw kaji 11, daw kaji 11, daw kaba 11 daw kaji 28 hta, hki ba la nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de, ngai nanhte hpe bansa shangun. Dai ni New Year Madu rai nga ai Yesu Hkristu, New Year Madu rai nga ai Karai Kasang chyu sha, anhte hpe bansa shangun lu ai Madu re ngu hpe kam let, anhte a myit masin kraw lawang kata hta, Yesu nan nga na, Karai Kasang nan nga na rai yang, na a asak hkrung lam gaw ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai lam hpe nang lu na ma ni, ngu na, ndai shaning lam mungga ga hte nanhte hpe n-gun jaw ai gaw, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Amen.